M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye kuna kulikonse kumene mukutitsatira kudzera pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi lachisanu pa 28 Novemba mu chaka cha 2025. Ndipo mawu athu oyambirira achokera m'buku la Daniel chapter 7 kuyambira ndime ya 2 kulekeza 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Ignatius Chadwala kuchokera ku St. Don Bosco Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Pamene uthenga wabwino ndi monga adalembera Luka woyera, ndipo tiwerenga Luka mutu 21 kuyambira ndime ya 29 kulekeza 33. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Patrick Kamba, National Coordinator of the Social Communications and Research, kuchokera ku Malawi Conference of Catholic Bishops, MCCB. Mawu ambuku la Daniele. Ine Daniele ndaona zinthu kutulo usiku. Ndidaona nyama yayikulu itavunduka ndi mphepo zinayi zamlengalenga. Nyanjamo mudatuluka zirombo zinayi zikuluzikulu zosiyanasiyana. Choyamba chinali ngati mkango, koma chamapiko ngati chombankhanga. Ine ndikuyang'ana, mapiko ake adakadzuka, ndipo chirombocho adachinyamula nachiyimiritsa pa mapazi awiri ngati munthu. Adachipasa nzeru zonga za munthu. Kenaka ndidaona chirombo china chachiwiri chonga chimbalangondo. Chinali chonyamuka kumudziku, mkamwa mwake munali nthiti zitatu pakati pa manowa. Ndipo adachilamula kuti, dzuka udye nyama yambiri. Pambuyo pake ine ndikuyang'aniza ndidaona chirombo china chonga kambuku, chili ndi mapiko anayi a mbalame pansana pake. Chirombo chimenechi chinali ndi mitu inayi, ndipo adachipatsa mphamvu zolamulira. Nditaona zimenezi kutulo usiku, ndidaonanso chirombo chachinayi chochititsa mantha, choopsa kwambiri, ndiponso cha mphamvu kwa basi. Chidali ndi mano aakulu achitsulo. Chikati chikapwepweta nkudya, kenako nkupondereza zonse zotsala. Chinkasiyana ndi zirombo zonse zoyamba zija, popeza kuti chinali ndi nyanga 10. Pamene ndinkaganiza za nyangazo, ndidaona kuti nyanga ina yang'ono ikumera pakati pa nyangazo. Nyanga zitatu mwa zoyamba zija adazizula kuti inayo ipeze mpata. Pa nyanga imeneyi panali maso onga munthu ndiponso pakamwa, pamene pankalankhula zozitama. Ine ndikuyang'ana ndidaona mipando yaufumu ikuyikidwa pamalowo, ndipo mkulu amene analipo chikhalire adakhala pa mpando umodzi. Zovala zake zinali zambe ngati chipale, ndipo tsitsi lake linali loyera ngati ubweya wankhosa. Mpando wake unali wonga wa malawi ya moto, mikombero yake ngati moto woyaka. Mtsinje wa moto udatuluka nkumayenda patsogolo pake. Panali chinamtindi cha anthu ontumikira. Panalinso chinamtindi china chochuluka kupambana chinacho, chimene chidayima pamaso pake. Tsono bwalo lidayima nkuweruza, ndipo mabuku adatsegulidwa. Lidayang'anitsitsa chifukwa mawu onyada amene nyanga ija inkalankhula. Ndikuyang'ana choncho, chirombocho chidaphedwa, ndipo mtembo wake udaonekedwa nkuponyedwa pa moto. Zirombo zina zotsala, ngakhale adazilanda mphamvu za ulamuliro, adazilola kukhala ndi moyo pakanthawi.
Pamene ndinkaonabe zinthu m'masomphenya usiku, ndidaona wina ngati mwana wa munthu akutsika ndi mitambo yakumwamba. Atandikira mkulu amene anali chikhalire uja, ena adampereka kwa mkuluyo. Pamene adampatsa ulemerero ndi ufumu kuti anthu a mitundu yonse, amafuko onse ndi azilankhulo zosiyanasiyana azimtumikira. Ulamuliro wake ndi wamuyaya sudzatha. Ufumu wake ngosagawikana ndipo sudzawonongedwa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka. Pa nthawi yomweyo Yesu adawaphera fanizo adati, yang'anani mkuyu ndi mitengo ina yonse. Mukaona kuti masamba akuphuka, mumadziwa kuti chilimwe chayandikira kale. Momwemonso mukaona zija ndanenazi zikuchitika, mudzadziwe kuti ufumu wa Mulungu uli pafupi. Ndithu ndikunenetsa kuti zonsezi zaoneka anthu a m'bado unowa asanamwalire onse. Thambo ndi dziko lapansi zidzatha, koma mawu anga sadzatha mphamvu konse. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, tamva zimene Ambuye Yesu Khristu akutiphunzitsa mu uthenga wabwino. Nthawi ya Ambuye Yesu, anthu a m'bado umenewo anali ndi luso lotanthauzira zizindikiro zosiyanasiyana, ndipo akaona zizindikiro zimenezo amadziwa kuti china chake chichitika. Amatha kudziwa kuti amene mphepo ikuomberamu, ngati mphepo ikuchoka kumvuma kupita kunzambwe, zimatanthauza chakuti, ndipo zimachitikadi. Pena mwina kukatentha modabwitsa mwina mwake chifukwa cha experience amene anali nayo, amadziwa kuti kutentha kumeneku mwina kukhala ng'amba kapena kutha kugwa mvula ndithu. Ndipo zambiri zimene iwowa akaona zizindikiro ndi kumutanthauzira zimatani zimachitikadi. Chifukwa chake Ambuye Yesu Khristu akuwauza kuti mukaona tu mkuyu kutere ndi mitengo zizindikiro zosiyanasiyana zikuchitika, mumadziwa kuti nthawi ya chilimwe kapena ndi nthawi ya zinja, mumadziwa ndipo zimachitikadi. Ndipo leroli m'bado wa nthawi ino ndiyesa ndi m'bado umene ukuposa m'bado wa nthawi ya Ambuye Yesu. Tikamanena nkhani yakutanthauzira zizindikiro zosiyanasiyana za dziko lino lapansi. Ndipo leronso kwabwera njira zamakono zimene anthu akugwiritsa ntchito za sayansi kuti azidziwa kuti mene mphepo ikuyenderamo, chaka chino tikhala ndi El Nino or La Nina. Chaka chino mvula igwa bwino. Chaka chino mwina mvula sibwera bwino. Monga tamva kale azanyengo akutuza kuti chaka chinochi tilandira mvula ya normal above normal. Choncho zizindikiro zimenezi zikaoneka, tikazitanthauzira, sitimangokhala pansi azanyengo akamatiuza tsiku ndi tsiku, akamati pasama update ya mmene zinthu zikhalire, sitimangokhala kuti bola atiuza basi zathera pompo. Pamene tauzidwa zimenezi zimatithandiza moyo wathu kupanga ziganizo zoyenerera, zimatipangisa moyo wathu kuchita zinthu mosintha chifukwa cha information imene tikulandira, chifukwa cha kutanthauzira kosiyanasiyana kumene anthu apanga pa za dziko lino lapansi. Monga uthenga onena kuti chaka chino mvula ibwera bwino, ndi uthenga umene umpangise mulimi kunena kuti ineyo tu chaka chino ndilimbikire pa ulimi wanga. Tikalandira uthenga onena kuti chaka chino mvula ichepa, timayamba kulingalira kuti kodi mbewu imene ndikadzale yotani. Choncho sitingangomva zosati matanthauzo amenewa ndikungokhala chete. Tikazimva timachitapo kanthu zikakhala za dziko lino lapansi. Ndelero Ambuye Yesu Khristu akutiuza kuti nzeru zomwezo zimene timagwiritsa ntchito potanthauzira za dziko lino lapansi, tinayenera kukhalanso ndi luso lomwelo, tinayeneranso kukhala ndi makamaka kuthekera kumeneko kuona zizindikiro zokhuza za ufumu wa Mulungu tsopano. Wiki imeneyi takhala tikuwerenga zokhuza makamaka kuti kutha kwa dziko kuzakhala motani, anthu azakumana ndi mavuto otani, kuti pazaoneka zotani, zambirimbiri zimene Ambuye Yesu akhala akutiuza kuti kodi tikamva kutanthauzira kwa za nyengo ya uzimu imeneyi, moyo wathu timasintha kuyamba kuchita mene mulimi amachitira. Kodi tikamva uthenga
kandi tsiku ndi tsiku Ambuye Yesu Khristu Mulungu amakhala kuti yankhula munjira zosiyanasiyana. Ndi weather focus imeneyo yokhuza moyo wauzimu. Monga timachitira tikamva kunena kuti leroli kandi kulilongwe kaya leroli ku Blantyre kaya madera akumpoto kaya madera akumwera leroli kukhala mvula ya mkuntho ndipo kukhala mphepo yoopsa. Suja mmapanga ziganizo zoti mene anenera za nyengo muja leroli ndikanafuna nditayenda koma chifukwa cha uthenga umenewo sindiyenda ndikhala pakhomo. Suja mmatero. Suja kanena kuti ayi mvula ibwera mochepa. Pamene makalingalira kuti kodi mbewu imene ndidzale ikhale yotani. Suja makasakasaka mbewu imene ikhoza kucha msanga masiku ochepa. Kuti mvula ija ikabwere mochepamo imwe tikugwisa ntchito kuti mukhale ndi zokolola. Suja pamene anthu anena kuti lero kugwa mvula ponyamuka ulendo wanu suja mmatenga so umbrella. Suja mmatenga raincoat. Akanena kuti ayi kudera kumene mukupita kaya mukupita ku Nzuzu mawu akuzizira ndipo muli pa ulendo mufuna mupite ku Nzuzu suja ponyamuka simuiwala kuyikamo kanthu kotenthera kaya ndikakumba kapena kajuzi. Kodi nanga zikakhala pa moyo wauzimu zikutivuta pati kuti weather focus yokhuza moyo wathu wauzimu tikamva. Chifukwa chani sitikhala anthu otekeseka? Weather focus amabwera njira zambirimbiri zoti tidziwe kuti nthawi ikubwera. Ngakhale imfa ya okondedwa athu zazizizi zoti sitimayembekezera mbale wathu wapita ndi uthenga tu umenewotu. Ndi update tu ya za nyengo za kumwamba imeneyo. Update ya moyo wathu wauzimu. Kodi tikamva timatani? Suja timapanga ignore kuti basi timayesesa kuti tiyiwale tisaganizireso za zimenezo ayi. Kodi zonse zimene Ambuye Yesu Khristu akutiuza kuti zizamba kuoneka zina mwa izo simaziona abale ndi alongo. Koma mukaona zizindikiro zimenezo ndiye matani? Zaziko lapansi ndiye timakalikiriki kutsatira kuchitapo kanthu. Koma ngaza kumwamba bwanji sititekeseka. Tiyeni pamene tamvera mawu ake lero tisaumise mitima yathu tisatire zimene Mulungu akutipempha. Amen.